Bismillahir Rahmanir Rahim. Don't forget Rohingya name group or member an. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ramazan Mubarak mor bái. Ramzan ekkena mata gula hom gori félaiyi, tar baade kissú hotá batta fúnile hámaká juab dibolla buli mojbur óibo. Uottí ma Win Win kissú hotá hoiye Rohingyare repatriation or babote, Rohingya refugee ókkolore nizor decor maze military hókumote wafes nizaibar babote asé kissú hotá batta hoór. Iba ma Win Win ze hotá hoór, edda hottú itara yar age military hókumot loi uddá miliyóre Rohingyare repatriation goráibolla buliyóre kucíc goijjé de foila cúrur maze itara ya. Ma Win Win loi zedukkún Rohingyar murubbi ókkol, Rohingyar hókolla buli ham gorér, zine dase politics loi kélar, itarar bútore iba ma Win Win foila nomborot. Rohingya refugee ókkolore Bangladecóttu mani Arkanor maze military hókumote saát de héndilla goríyore far gorái donor maze iba ek nomboror hát asé ibattú. Buzzón? Edda hottú Rohingyare far gorái dibolla buli military hókumot loi mili zuli hotá batta hoiyóre dase. Ahéritte ahéritte Rohingya refugee ókkole tar hoiye Bangladecor kempottú far goráiyore Bormar maze ar uggwá kempor maze loi zedde yián tar hoiye refugee ókkole nozar, iba iba lain dóri dibolla. Ibar hotá fúno. Hotá iba ya hoódde, iba to age báfon no accíl. Ze tarikor maze tuáñra military hókumot loiyóre miliyóre Rohingya refugee ókkolore repatriation goráibolla sór, kucíc goijjó, beci mehénot goijjó. Ya báfon no accíl. Military hókumote hoçé nizadde, ki Rohingyare Rohingya zaga zaga dedde, naki héçe kemp banai de, kempot gólaibolla, itarar moca mozin, itarar plan mozin loi zaibolla saádde. Hotá yián taráttu age báfon óito. Iín bekkún zani fúniyóre tarár yián zettór maze fel ói giyé goi, ya Rohingyar muúntu ere lifoni der. Ó bázi ókkol, iín onora Rohingya ókkol zará buzó, zaráttu demak asé, zaráttu buk asé, buzá asé, zaráttu demak asé, zará buzó siyasotore, onora itarar planore ekkena buzó sai. Tuáñra foila cúrur maze military hókumot loi mili zuli bekkúne dase Rohingya refugee ókkolore repatriation gorái dibolla bola zuri kucíc goijjó. Híyan tuáñra ende kucíc goijjó de no, alol elan, elan goríyore hoiyé de asé. Tuáñrar Rohingya refugee ókkolore mani Borma hókumote saát de héndilla gorí repatriation goráibo de híyanor maze tuáñrar fakka fakki hát asé de híyan, yar agottú tuáñrar murubbi ókkole hoiyé de asé. Híyan zettór maze ya fel ói giyé goi, Rohingya refugee ókkole zaibo de ítara tar fai félaiye, ya iba lain firai di félaiye. Ya ki hoó só, ya ki hoór añí no hoiyúm, ma Win Winor zubanottú fúno. Buzzó né, iín bóle Rohingyar murubbi bazi ókkol só. Iín bóle Rohingyar murubbi, ítara bóle siyasot loiyóre, mani politics loiyóre Rohingyar hók loi zodi bazi ókkol fúno. Añí lamba no hoiyúm, Romzan mac kale. Iínore hétolla maincé zuta mare de, añí lamba no hoiyúm. Iínore murubbi namor uore, mani ene public ókkole zuta kella mare de, híinor mani document sobut ókkol onora dehámot de, buzzó né? Itarar kucíc zettór maze fel ói giyé goi, nakam óiye, ya lain firai di félaiye. Buzzó né? Hotá fúno. Allar lanot iínor uore, wallahi. Romzan mac kale no hoibolla sai. Tar baade hoóbar mojburi ói giyé de iínor hórkot de kiyóre. Allar lanot abbar.